Blondie. I think we have to do this like every hour when she's outside. She has like the worst. ¿Verdad? Yeah, they don't lack the gas to build a issue. Pero como le gusta. Mocho. Nico, Blin. ¿Quieres mojar a Mocho? Mocho está allá tirado con la boca abierta que parece un cocodrilo. No, pero él está bien. Está bien, míralo, ahí viene, míralo. Come on, Mocho. Mocho. Yeah, he'll come. I want to see if he'll come. He saw water, he's turning around quick. My goodness, Blondie, qué rico. Mira qué lindo. Él también. Ella le quiere... Ay, Dios mío, pero mírala a ella, my Mira, viejo. She's like, don't stop, don't stop. Oh my God, y para bañarse seguro que es un amor, ¿ah? She's not a pain in the ass, but she's not so great. Nada, tú le tiras la pelota o algo. You gotta bathe them now, like when they're tired. Yeah. Throw the frisbee a little bit and then bathe them y se dejan mejor. Qué cara. Yeah, Bill. Oh, man. ¡México! ¡México! Oye, todavía ella está tanto. No, I saw her that bad of it. You know what? No. Let's wet her up because